Hmm. Halo, assalamualaikum, kembali lagi ke channel aku. Jadi seperti biasa kali ini aku mau mukbang ya. Jadi di sini aku sudah punya sawi mentah dan juga di sini aku juga punya tahu, ada sambal dan juga ada nasi. Jadi seperti biasa buat kalian yang belum subscribe, buruan subscribe sekarang. Jangan lupa di like, di komen, dan di share. Buat yang sudah subscribe, terima kasih banyak kalian sudah mendukung channel ini. Semoga channel ini semakin berkembang dan semoga kalian selalu sehat selalu. Biasa sebelum makan kita berdoa dulu. Aku minum dulu ya. Oke, kita langsung saja, kita akan mencoba sawi dan juga di sini sudah ada sambal ya. Jadi ini sambal terasi ya. Kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Enak banget ya. Kita lanjut lagi. Bismillah. Hmm. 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 Itu sambal. Kita coba tahunya. Hmm. Enak banget ya. Hmm. Kita coba lalapan lagi ya. Pas banget nih sambalnya. Bismillah. Hmm. Hmm. Pas banget ya. Coba lagi ya. Hmm. Hmm. Pas banget. Hmm. Bismillah. Hmm. Hmm. Jadi kalau sawi ini cocok banget kalau dilalap mentah ya.
dia nggak terlalu pahit. Kita lanjut lagi, bismillah. Hmm. Hmm. Lihat sambalnya, ini sambal terasi pedas banget. Kita coba, bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Pedas nggak yang sambalnya? Minum dulu ya, bismillah. Jadi ini pedas banget ya. Pedas banget. Bismillah. Hmm. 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 Pedas banget. Saya goreng, bismillah. Hmm. Hmm. Ini yang terakhir ya. Ini pedas banget sumpah. Kita habiskan, bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Aku akan mengambil tutup ya. Kita coba. Pedas banget ini mulutku. Bismillah. Hmm.
jadi rasa di mulut aku tuh bergetar-getar. Jadi sekian dulu ya dari video aku. Terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.